isandla nami kumele ubuyise umsebenzi kaThixo awuqale esithubini uyesu sangena eJerusalem namhlanje siva incwadi ngotata Yasipulisela kakhulu komama notata. Usela kakhulu nesithina sabaprofite. Kakhulu ngiloseka kumboniswa. Ngiloseka kumbanjwa noma mkhumalo. Ngiloseka mamandlovu. Kakhulu ngiloseka kuSeptember noma Mahade. Obona Nkosi Babelani. Kakhulu kanda. Ngiloseka kuMasango. Kamme Christine kaMani. Obona Nkosi Babelani. Sinapho bazalwane sizobuyisa umsebenzi. Pasike uyaqala ngani besizipasike ngoba Nkosi Babelani ngoba besikade sikhetha mina ukuthi kuyasivuyisa siyavuya ngoba kuthiwa inkosi bafika ingeke engcwabeni uqala Nkosi Babelani omama babelapha bawufumana umyalezo uba ayisekho inkosi apha sanifumana funa phakathi kwabantu bafileyo inkosi ayifanga ivukile ayivuke nakuthi sonke ayivuke nakwinhliziyo yakho ayivuke nakwimeko yakho enzima akavuke uYesu ukhona leNkosi Babelani nami kokungena abekiwe amadoda kwakutheni nabo abalindi bazi noma basebenza njani kodwa kuthi abanye bafika bathi zeningathi lo muntu uvukile zenithi abafundi bakhe bafike bamke naye ngoba besoyika bayikhe yavakala udumo namandla kaThixo uba uThixo woyise intwaba ayikho ngositho ngaphezulu enomthithelo uThixo uxolo leNkosi Babelani ungenxa yokuvuka kwakhe sabanjwa ile vangeli yokuphila bafumaneka kwakho abathathu abantu abantshobana notata umboniswa bakabani bafana notata umbanjwa abantu babethunywe nguThixo ngoba safelwa senzelwe inceba yona uthando lukaThixo lingenawuphela lusekhona nalapho amen uxolo leNkosi Babelani nami ndingumntana wakho izalwa ngutata umbanjwa apha wedongo uxolo leNkosi Babelani utata umbanjwa izalwa utata umboniswa umkhwithe tsawo utata umboniswa ezalwa ngutata uMasango ugandaganda eJerusalem eKatlehong uxolo leNkosi Babelani ayo eyothathwa kude eKatlehong kwababa Masango nakwamehamba uxolo leNkosi Babelani utata ehleli nje eRhawutini utata umboniswa kukho into emlindileyo yomsebenzi kaThixo azokhulula thina apha ekoloni uxolo leNkosi Babelani fika kwakhe ekoloni wahlamba utata umbanjwa lo mthumele kweli lizwe sikulo uxolo leNkosi Babelani amedibana nomuntu othunywe nguThixo ndathi ndazibona nePasika ndingazazi ndikude kunamadinga kaThixo kodwa ukuhlangana nomuntu kaThixo atsho ndazi lento kuthiwa yiPasika uxolo leNkosi Babelani thina mufukile ke bazalwane asambeni sibaxelela bonke abantu uYesu uvukile qala nezenzo zethu sibe zitsha zivuke uxolo leNkosi Babelani bona lisikele ngensuku besesininzi silapho izomanje okhulula isizwe sikaThixo amanye amakhosi elolizwe lele senyabe nongqina ingane ngenyama enkosana uxolo leNkosi Babelani sinikile uThixo nalizwe sabe siyobaqalela abantu ukhona uThixo unyana wakho uvukile emangcwabeni uxolo leNkosi Babelani nami mapho ngobuyisa umsebenzi omnye nomnye azifune kulamazwi athi Thixo ufuna ndikwenzele ntoni sendingenile nasePasikeni yakho sewuvukile nasengcwabeni yinto Thixo ifunayo Thixo ufuna imisebenzi uzomsebenzele nawe Thixo mbona izinto zakho zingahambi akamsebenzele uThixo ufuna uThixo ubuthini uzomsebenzele masibuyise inkonzo kalamazwi nezulu selingqina uba uYesu uvukile ngaphansi ke nabasendaweni zonke